But šukar kova. Akana momentalno savladinena o gadže, o čhivane. Amen e Romen nane amen ništo. Prvo, dikh te dikha amari Šutka prema vaver naselbende. Me apelirinava sa amare čhavenge akala so učinena škola, sa soj tane pismena, te ikeren pe pumaro kova, a te roden pumaro pravo. Ma te muka, a jekh jekhea, ma te koša amen, ma te kera amen, te ova složno, te ova o Roma. Na samo te brbirina, te kera, tu na kova, tu na kova. Nego dikhen akala učime čhave so isi, pametno, svesno keren lafi, kaj te napredina amen, sa so napredinena sarine o etnička grupe ki Makedonija. Kava, isi amen but čhave bi bukjakoro, but čhave nepismena ačhile tane. Sa se deka, samo kaj te dža, te dža, ka dikhe ko šaltera, makedonska, hem čhivane. Amendar e Romendar nikoj nane. Amen o Roma, akana, akanaske ki celina, znači, siem manuša so ačhovaja najpalal taro sa o narodi. Isi amen napredok ko obrazovanje, ko kova, ama odova mislinava deka nae dovolno. Ipak amen sar Roma, onar cena amari nacionalno svest te probudinel pe, te dikha ko sa o polja te ol šukar sarinenge. A isi, znači, pojedincija so stvarno gele angle, hem so obrazovanje, hem so kultura, hem sa. Ama isi manuša so ačhile vremea palal. Najbitno, znači, i domašno kultura, hem o domašno vaspitanje. Hem amare političarja cene poviše te potrudinen pe, te ol amen cene prosperiteti. Ko sa o polja te vakera. Ki kultura da, ko obrazovanje, ko sa da. Znači, cene poviše ona te angažinen pe okolu odova. Amare politička faktori. Dali sam unapredime ili unazadime? Unazadime ko sa o sferi. Soske, na primer? Pa, te na ola kova pazari, o Roma ništo, nigde ništo ne. Ka oven sa ko kontejner. E so mislinena so trebela te kerel pe za te ova sar jekh narodo so sarine ka ceninen len ka ova uspešno? Škola, obrazovanje, edukacija, ništa aver. Da, okej. Pa naj potrebno ništo te keren, so unapredime tane o Roma, na treba ništo te keren. Sar, na primer, unapredime tane? Pa dobro, više dikhaja deka o čhave, o terne čhave, terne generacija učinela škola, učinela sredno i džana ko fakulteti, po i škola unapredinela pe, dali tano, javer na treba ništo te keren. Tano, jujnena ko evropsko standard, ko evropsko stili, mada naj akate o standard evropsko, ali dobro, živinena ko asavko stili, džanena o Roma dosta šukar te živinen, džanena te sikaven oko šukar da, em normalno sa džanena o šuže bukja. Nane len ništo razlika osven javerende. Može bi te oven pošukar taro gadže da, taro čhivane da, taro koja. Ni to čakija, to čakija na sine len, količke gurine sine amare čhave, ako neka džan angla. Ama više olenge prdena pare nego nekaske so olen te pomožinen. To prvo i prvo nane len zdravstvo, nane len školstvo, nane len amare čhave. Na džane, o terne ki škola na mangena te džane, ka džan dži ko osnovno, deveto letka, i više na džava. Tata na džava ki škola, na džala mange matematika. Na džana leske o bijava, mangela te uravel pe, te hal, te pil šukar, i khela šuže vurdija kova, odova sa parenca i sa bukja školaja. Te uspeinen o terne. Akate na dikhela pe nisavo šukaripe, naročito ki amari naselba. I Šuto Orizari so poštuinea sar opština poviše Roma. Našti. Našti. Našti dokažina ka Romenge, o Roma i peske, ada ka. Korkori pes na ceninena, pi nacija na ceninena. Ali vel, se go dikhiva nekaske, te prevarinena. Ama ka generacija o terne, da, školovano kova, ama trebela jekh jekh te presudim de heto. Len primer taro čhivane, len. O čhivane. Ola da na mangena maškar peste, ama ko dise bukja spojinena pe i džana angle džana. Avel. Amen sem priznato narodo ko celo sveto. Isi čhave kola isi len zainteresirime školake, te završinen pe fakultetija, kola, vam, tamo. Ama možda nane ko hari vakti, pa našti te džal, ama isi akana dena la stipendije, kola, sar te nijama. Pa znači, isi len uslovija te džan te unapredinen pe, te džan te sikljon, te oven, so mangena, dali ko policajco, dali ko so učitelji, dali ko so profesori, so. na pana i pozadina. Soske? A ne, sa ki država i država, korupcija, isi but kova, svatina akate, naročito ki Makedonija akana. O Roma but i palali. Tu so bi kerea za te o Roma te unapredinen? So bi kerea, me našti kerava, isi manuša koj da ime, zato e, sar akana soj adava Hamdi Bajram, sar o gradonačelniko akava o Kuco soj, ola te borinen pe Romenge, amen dingjam len glasija, ola te dobinen, te oven ko glas. Šaj li da len, na primer, nesavo sovet, so te keren? Pa, akana sar i situacija ki Makedonija, našti ništo keren. Okej. O čhibane da, o Roma da, u stvari o čhibane unapredime, fino sa i ko thana. O Roma teško.